Siyabulisela. Kokucala nje Ngonyama, asibonge ubuciko bakho bekuphatha live nje Ngonyama. Sibonge Ndunankulu, sibonge Sibaya. Wena phakathi ngilokhokhela igama lami ngwakala kaluzitha chief ngumandanda nduna mphatha kahle. Wena kunene sive live esibayeni sikhulumile ngendzaba temsebenzi, lihluphekile live ngendzaba temsebenzi. Sicabanga ukuthi nekuthula wena kunene ungakuthola ngendzaba nakungakhiwa imisebenzi. Imisebenzi wena kunene tindlela tekuyakha tikhona tinengi lesitifundzile esikolweni satisebenta nalapha emisebentini. Ngisese Central Bank wena kunene lapho ngisebenza khona 16 years. Ngibe nelithuba mangisada departments lebenkuwo ngasebenta ngema loans lebanikwa bantfu nokunene. Lapho ngafundza khona ukuthi ima loans nawunika bomake ayabuya, imali kubobabe atibuyi. Nawuthi uyayilandza imali kubobabe bathi yenkosi le mali, hambe enkosini. Wena phakathi sifundzile ngebo job creation lebo World Bank kuthi kuhamba kanjani. Wena kunene lesifundzile ukuthi kuba nalokuthiwa ngema incubators. Incubators ngile ukuthi ke Ngwenyama kwakhiwe emahhola lamakhulu bangene bantu kusenjentwe. Labo bantu labo baye balekelelwe ngilama retired executives, kusho ukuthi at very low prices wena kunene babacoache babe mentorishe, kuthathwe labo lasebaphumelele etinhlangothini tekusebenza, bathathe ngetandla laba labangemuva babafundzise ukuthi kuhamba kanjani kunene. Sithi wena kunene sicabanga ukuthi njengoba inkosi beyilapha esibayeni bekunekukhala lokuningi emanyeva amaningi, inkosi ingabona beyithi kepha ngathini ngentani, kepha ngathini labantu, ngoba lokho amanyeva lokunye kuyakhokheka nje, uyabona kepha inkosi tawuthini. Sithi wena kunene kwekufanele sikwakhe sikhwama lesitabadutane nawo lamanyeva lawo bonakale ukuthi ayakhohlwa. Ngiyabona nje iParliament iyangiva lo ngikhuluma ukuthi kutafana sakhiwe siba khona esikhwama mihlaba yonke wena kunene lesiba seceleni kwemholo. Sithi wena kunene ema embassy ethu akabe nesi nekuba nekuthi balethe amabhizinisi bakalwe kuba khona kwabo lemaveni ngekuthi ngeminyaka baletheni, ngeminyaka baletheni. Wena kunene ema pension funds wena kunene bekufanele ukuthi uhulumende awahlalise phasi onke. We have 70 billion lapha ekhaya mbangazitha lesinayo sima pension fund, kwekuthi ama pension funds asitshele ama strategies each year ukuthi batakwendani ama projects, batawuqasha abantu abangakhi yona kunene kuze bonakale ukuthi live liyembili. Bosomabhizinisi kuhlanganwe nahulumende boniswane kwento ama synergies bonakale ukuthi bayetha wena phakathi.